Halo guys, selamat datang di channel saya. Nah, ini adalah gata muda. Ini adalah merupakan gata muda yang paling kuat susu setakat sekarang. Saya baru tukar dia punya takungan karena dulu saya memerlukan 4 takungan untuk satu hari saja. Gata ini menghasilkan 4 kotul kantalan grade 1. Jadi hari ini saya tukar dia kepada yang lebih besar supaya tidak susah lagi jaga. Alright, topik kita pada hari ini ialah bagaimana kita akan menore pada waktu pokok getah ini basah. Basah ya guys. Pokok ini sekarang basah. Jadi kadang-kadang kalau kita terus ikut satu teknik untuk menore getah ini, dia akan miscue dan tidak sampai di takungannya. Jadi cara-cara yang pertama, pisau mestilah berdiri biar dia macam kelihatan seperti parit. Dan saya juga akan kongsikan kepada Anda bagaimana menore apabila pokok getah ini kering dan menghasilkan susu yang banyak. Alright, semasa pokok getah ini dia punya pokok basah oleh hujan, jadi kita akan tore dengan rata ya, berdiri tegak, tarik agar susu dia tidak akan miscue. Cara memotong seperti parit. Ini ialah teknik memotong semasa pokok getah ini dia basah. Jadi kalau macam ini dia tidak akan susu tidak akan miss. Oke, sekarang ialah teknik bagaimana menore pokok getah ini semasa pokok ini kering. Tapi sebenarnya pokok ini sekarang basah sebabkan hujan semalaman. Jadi ini cara dia kalau menore pada waktu pokok ini kering agar mendapat susu yang lebih banyak. Tadi yang pertama kita tegakkan seperti ini, tapi sekarang kita akan ambil miring. Dia miring macam ini, sengek tuh, tarik agar mendapat susu yang lebih. Lihat guys, dia memang ada perbedaan dia ialah bila kita menore menggunakan pisau yang sengek, susu dia akan keluar berlimpah ya. Dia memang ada infek, tapi pisau haruslah sengek, menggunakan yang di bawah itu, tarik dia. Oke. Tapi yang pertama-tama tadi itu ialah cara menore pada waktu pokok getah basah. Jadi ini ialah cara menore getah pada waktu pokok ini kering. Lihatlah. Jadi perbedaan di sini bagi saya, jika pada waktu pokok ini basah, lihatlah, bila kita akan terus membuat parit saja susu dia tidak berapa banyak, tapi kita selamat
susu ini tidak akan miscue karena pokok ini basah. Jadi kalau kering kita akan buat sengek seperti itu, sebab pokok dia kering, jadi dia tidak miscue, jadi mengeluarkan banyak susu. Jadi kesimpulannya di sini, ini adalah cara monore paling selamat bila pokok ini basah. Jadi susu tidak akan melimpah keluar, tidak akan miscue. Jadi yang kedua tadi ialah cara monore semasa pokok getah ini kering. Jadi dia mengeluarkan lebih banyak susu. Jadi impact kalau kita menggunakan cara monore getah yang kering, lihatlah susu ini akan miscue. Jadi teknik ini hanya boleh digunakan pada waktu pokok getah kering. Terima kasih karena menonton video ini. Agar video ini bermanfaat kepada penori-penori getah di Malaysia. Jikalau ada apa-apa yang Anda tidak paham apa yang saya maksudkan tadi, Anda boleh saja komen di bawah dan jangan lupa subscribe.